اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. فصل فيما يلزم الميت. Веллачун тӀехьа лелор ваджиб долуш долу белхаш дуьйцуш дакъа ду хӀара. الذي يلزم للميت أربع خصال. Веллачун тӀехьа лелор ваджиб долуш биъ болх бу, диъ хӀума ду. Царах хьалхарниг غسله, и велларг лийчор ваджиб ду. ШозлагӀниг وتكفينه, веллачунна марчо хьарчор ваджиб ду. КхозлагӀниг والصلاة عليه, оцу веллачун тӀехьа докъа ламаз дар ваджиб ду. Цул тӀаьхьа диъолгӀаниг ودفنه, и велларг дӀавалар ваджиб ду. ТӀаккха жайна яздина волчу шайхо веллачун тӀехьа лелор ваджиб долуш белхаш вайна билгалдеш, диъ хӀума билгалдина, оцу хӀоранна а уьш ваджиб хиларна дуккха далилаш ду. Делахь хӀара дарс яхха ца елийта, хӀоранна цхьацца далил далош, цхьацца хьадис далош кхета хьовсур ду вай. ТӀаккха хьалхара болуш бехкам велларг лийчо везаш хилар а, цул тӀаьхьа марчо хьарчо езаш хиларна далил хӀун ду аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхи салату вассалам, хьадис ду. Делан Элчанна, Ӏалайхи салату вассалам, цхьа сахьаби эмкал тӀе чу а ваьжна, эцу эмкало мийраш а тоьхна, велла хилла иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, шен сахьабашка амр дина-кх: «اغسلوه بماء وسدر», аьлла. Хица лийчо иза, оцу хинах сидра а тухуш аьлла. Сидра хӀун ю? ТӀаккха цу замангахьа мо дешош, дегӀах хаза хьожойла чу ма ю иза. Вай кху замангахь санна, саби, шампунь санна хӀума хилла-кх иза. И хӀума тухуша хинах, иштта лийчо аьлла, Делан Элчано амру дина. Делан Элчано дина долуш долу амру дӀахьовсош хӀума мел доцу, тӀаккха и амру ваджиб хуьлуш ду. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна, велларг вуй иза лийчо везаш хилар ваджиб хилар. Цул тӀаьхьа хьадисехь муха ду: «وكفنوه في ثوبيه», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам. ТӀаккха шен шина бедар юкъе дӀахьарчо аьлла Делан Элчано амру дина. Вайца ма-аллара, Делан Элчано дина долуш долу амру, и дӀахьовсош хӀума мел доцу, и амру ваджиб хуьлуш ду. ТӀаккха иштта хӀокхо гойту вайна, велларг дӀахьарчо везаш хилар, марчо хьарчо езаш хилар ваджиб хилар. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхозлагӀа шарт ду, и веллачунна докъа ламаз дан дезаш хилар. Веллачунна докъа ламаз дан дезар ваджиб хиларна далил хӀун ду аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхи салату вассалам, хьадис ду. Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, шен сахьабашка амру дина, тӀаккха цхьа сахьаби веллачу хенахь: «صلوا على صاحبكم», аьлла. Шайн накъостана тӀехьа докъа ламаз де аьлла, Делан Элчано амру дина, «صلوا», аьлла. Вайца ма-аллара, Делан Элчано дина долуш долу амру, и дӀахьовсош хӀума мел доцу, иза ваджиб хуьлуш ду. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна веллачун тӀехьа докъа ламаз дан дезаш хилар. Цул тӀаьхьа тӀаьххьарниг хӀун ду аьлча, «ودفنه», велларг дӀаволла везаш хилар ваджиб хиларна далил хӀун ду аьлча, иштта Делан Элчан, Ӏалайхи салату вассалам, хьадис ду. ТӀаккха Аби ТӀалиб дӀакхелхинчу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, амру дина-кх цуьнан кӀанте: «اذهب وفارح», аьлла. Вало, дӀа а вой, лаьттах волла хьайн да, ай дӀаволла хьайн да, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, амру дина. Иштта Делан Элчано дина долуш долу амру вай ма-аллара, дӀахьовсош хӀума мел доцу, иза ваджиб хуьлуш ду. ТӀаккха велларг дӀаволла везаш хилар ваджиб хиларна далил хӀара хьадис ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀуш керла дакъа ду: «فصل في غسل الميت», тӀаккха велларг лийчор дуьйцуш дакъа ду хӀара. ХӀокху декъангахьа велларг лийчоран кӀезиг болуш болу барам буьйцу, вала лахара болу барам буй, иза буьйцу кхо, тӀаккха буьзна болуш болу, кхоччуш болу барам буьйцу кхо, велларг лийчор. ТӀаккха «أقل الغسل», велларг вуй, иза лийчоран кӀезиг болуш болу, лахара болу барам хӀун бу аьлча, «تعميم بدنه بالماء». Оцу веллачун дерриге дегӀ цхьа Ӏоза хих даккхар ду-кх. Велларг вуй, цуьнан дерриге дегӀ цхьа Ӏоза хих даккхар, иза кӀезиг болуш болу, лахара болу барам бу иза. Амма оцу велларг лийчоран лакхара болу барам, буьзна болу барам хӀун бу аьлча, «وأكمله», велларг лийчоран буьзна болуш болу барам ма, «أن يغسل سوأتيه», цкъа дуьххьара оцу веллачунна ши бехке меттиг цӀанйийр ю, цул тӀаьхьа «وأن يزيل القذر من أنفه», оцу веллачунна тӀаккха мер чуьра мочаш юй, ткъа ца оьшу совнай хӀумаш юй, уьш дӀайохур ю, мер цӀанбийр бу. Цул тӀаьхьа «وأن يوضئه», оцу веллачуьнгара ламаз оьцур ду, веллачуьнгара ламаз оьцуьйтур ду лийчош волчо. Цул тӀаьхьа «وأن يدلك بدنه بالسدر». Вай сидр хӀун ю дийцира вай, иза мо дешош, тӀаккха хаза хьожойла хӀума ю иза, тӀаккха и сидр хьокхуш дегӀа тӀе, цуьнан дегӀ дуьллур ду. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара хӀун дийр ду? «وأن يصب الماء عليه ثلاثا». Цул тӀаьхьа цуьнан дегӀах кхузза хих доккхур ду-кх. Иза буьззина бо барам бу велларг лийчорехь. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.